Ini orangnya yang gue tanya, bukan fotonya. Ya kalau turunin sih kecilan. Mana ada orang lebih kecil dari gue disebut bos orang kaya. Yang kaya yang kayak gue begini, tahu? Orang kaya mah Bengkuro, perutnya gede-gede. Itu jatuhnya juragan kaya, perutnya gede. Lah emang soalnya gemuk. Emang isinya apa ini? Hah? Isinya? Bangkuang. Ngerujak. Bener kan? Ini punya orang kan? Pesanan. Udah kan ini boleh pakai kalau boleh. Yang bawa aja, Nek, nyampenya, Nek. Enggak, Nek. Enggak, Mak. Ya tong lu. Hati-hati, Asal... Mak. Iya, Pak RT. Negeri orang. Pak RT. Kita harus benar. Ya. Lu kalau udah punya duit, kalau pulang beliin nenek motor trail aja, Mat. Beres, Nek, beres. Nanti Mamat beliin 3 biji. Mak ya, Mat. Itu jaket kulit sama celana jin ya, Mat. Jin. Ya. Jin apa lepis? Bang Mali. Jin kepentungan. Iya, Bang Mali. Ya. Ya, mari kawan-kawan kita berdoa kepergian si Mamat, semoga dia diterima di sisi Allah. Semoga diterima apa cita-cita dia di negeri orang. Diterima di sisi Allah, emang mati si Mamat. Iya tong, nenek doain lu supaya jadi orang di sono, supaya dapat kerjaan yang gajinya gede, supaya jadi orang konglomerat. Ya, lah, mana bisa mah di sekolah SDM Pres aja nggak tamat, mau sekolah jadi orang konglomerat segala macam. Ya siapa tahu nasib mak. Ya jadi ojek juga super ojek apa-apa deh. Ya. Wah, gua sih ikut lo. Pokoknya kita usaha di kampung orang kayak di kampung sendiri, yang penting yang halal. Iya Pak RT. Ti, orang gedean juga orang yang banyak duitnya, kagak dari dalam perut bawa duit, bawa banda. Dia juga minta juga tadi anu udah dalam perut pakai baju aja kagak. Siapa tahu lagi ketulisan ya, Mat. Iya, Nek, benar. Udah banyak punya duit ya, Tong. Kalau gitu doain Mamat ya biar selamat di tempat ya, Nek. Pak RT. Bang Kuro. Iya. Bang Ali. Ayo, sama. Mat. Iya, Bang Kuro. Hati-hati, Mat, hati-hati, Mat. Iya. Kalau perjalanan lu nih lu taruh ya. Iya, Bang Kuro. Ini bekal nih, Bang Kuro. Iya. Yo, Bang Kuro, Ma, Pak RT. Bisa, Mat. Sampai ketemu lagi. Hati-hati. Biar amat-amat sopan santunnya mana-mana, Mat. Kayaknya gedean Mamat mau perahu ya. Hati-hati, Mat. Hati-hati. Mak. Mak. Dadah, Mamat. Hati-hati, Mat. Ya. Mat. Mamat. Mamat. Mat. Ya, Mat. Ya, Mat. Wah, wah, wah. Mamat. Mana? Ini ngomong-ngomong, Kuro, ayamnya banyak juga nih. Oh, lumayan. Dunungan saya lagi perlu sama ayam. Oh, jangan dong, ini pesanan orang. Oh, Gan! Juragan! Hah? Gan! Gue salah apa sih, Juragan? Hah? Gue salah apa itu, Neng? Salah apa? Hah? Bang Kuro yang punya salah apa? Lu kan mau manggil Juragan mau ngapain Udah, nih? dong, si Kuro. Ya, ya kan? Emang ini orangnya bukan? Ini orangnya nih? Gan, ampun, Ban. Maafin kan ya. Lah. Maafin saya, Gan. Juragan baik kan mas saya, Gan. Bawa. Iya. Ampun-ampun apa mulanya? Nih, Gan. Apaan, Gan? Udah duit ayam? Ayam, Gan. Ayam sih nggak dijual, Juragan. Jangan, Juragan. Udah duit nih. Jangan, Juragan. Itu pesanan orang, Gan. Kagak dijual. Pesanan siapa? Ada pesanan buat orang. Baru kata orang mesen. Orang kaya, Gan. Jin lagi mesen nggak ada urusan, tahu nggak? Ya. Hari ini gue mau makan ayam. Gue satu, ini satu, yang satu lagi buat besok, Rin. Saya Yang tiga? Nah. Semuanya diambil? Ambil semuanya. Oke, Tidak boleh, kagak boleh. oke. Ampun, mati gue dah. Mati kenapa? Bisa hancur nih gerobak gue nih. Ya elah, cuma diginiin paling patah. Jangan, kan. Ini ayam udah pesanan orang, kan. Tuh orang kan bayar sama duit. Gue juga bayar sama duit. Iya. Tapi kan dia duitnya duluan, kan. Ini yang pesen bos, kan. Orang kaya. Oh. Lu berani-berani ada nyebut orang kaya lagi di kampung Bengek. Orang kaya di kampung Bengek cuman gue doang sendiri, tahu gak? Iya, tapi kan nih ada lagi orang kaya hebat bener-bener kan. Bang Kuro kan suka jadi orang marah sih. Siapa lagi di kampung Bengek selain daripada dunungan saya yang kaya, juragan saya? Hah? Ada. Orangnya gede apa kecil? Gedean mana sama gue? Kalau gedenya sih di fotonya kalau dari bawah dia di atas. Tinggian dia, tinggian dia. Ini orangnya yang gue tanya bukan fotonya. Ya kalau turunin sih kecilan. Mana ada orang lebih kecil dari gue disebut bos orang kaya. Yang kaya yang kayak gue begini, tahu? Orang kaya mah Bang Kuro, perutnya gede-gede. Itu jatuhnya juragan kaya, perutnya gede. Lah emang soalnya gemuk. Emang isinya apa ini? Hah? Isinya? Bangkuang. Ngerujak. Bener kan? Ini punya orang kan? Pesanan. Udah kan ini boleh pakai kalau boleh. Ambil bawa. Hah? Jangan. Jangan. Ambil pisau. Bang Kuro jangan suka ngeselin orang dong. Saya takut. Soal duitnya udah duluan. Hah? Dia udah bayar. Kalau saya nggak bawain, ini orang kaya. Satu hari aja potong ayam 10 ekor. Belum kambingnya. Belum lagi kerbau. Tamunya banyak. Lu ngomong nggak kemasukan nih. Ye, mana kemasukan kan? Memang bener-bener ternyatanya. Satu hari motong ayam 10? 10. Kambing? Kambing 1. Kebo? Kebo 2 kadang-kadang. Kadang-kadang. Bener lo, ya lo. Jadi orang kaya, lihat aja tuh. Yang parkir di depan tuh mobil siapa itu? Mobil siapa itu? Oh, mobil dia yang kaya? Mungkin juga tamunya gitu. Oh, tamunya? Iya. Gue mau tanya lu ngomong yang bener. Kalau salah lu tuh sendiri ya. Siapa? Anak siapa, keturunan siapa, emaknya siapa, tuh orang kaya yang lu bilang. Ya, sebetulnya sih tetangga juragan juga yang sering lu kelepakin, Rin. Siapa? Mas orang kaya dikelepak sama siapa? Bung Kuro bagaimana ngomong? Si Mamat. Bos Mamat. Mana lu? Bos Mamat. Mamat sekarang udah jadi bos. Mamat mana? Tetangga sebelah sini juga rumahnya deket sini kok. Si Mamat anak Bu Eti? Iya. Udah kaya? Udah kaya. Anyang bener Bung Kuro. Ya Allah bener-bener duitnya juga bejibun. Banyak bener. Bagaimana si Mamat kaya? Lu kata emaknya aja belum mandi. Gan, lah soal emaknya mau belum mandi itu kemauan dia lah. Kalau dia kagak gatel kali. Lah kucing aja kagak mandi larinya kenceng. Rumahnya di mana? Rumahnya tetangga sebelah, rumahnya di sana no. Gedong rumahnya di Karang. Udah tingkat. Gan. Perusahaan gue masih ngontrak sama gue. Udah pindah aja aku di sana. Oh, rumahnya udah tingkat deh pokoknya deh. Udah hebat ini Gan. Aduh Gan, rumahnya sama juragan kalah Gan. Bagusan rumah gue? Enggak, kalau rumah juragan ini dianggapnya gerasi gitu Gan. Masa aja lu kalau ngomong lu. Ini Ustaz. Wah, ada kabar baik. Iya Ustaz. Ada kabar baik. Ustaz ya. Iya. Si Mamat yang kagak disangka-sangka udah kaya. Udah kaya bener, Rin. Udah kesiar kemana-mana kamu. Mamat mana? Lah buktinya Mamat ini bengkel ini mana? Bengkel motor ini. Bengkelnya Bu Nuri. Cucu saya. Iya. Tat, ini putus siapa, Tat? Itu siapa, Tat? Itu Mamat. Itu Mamat. Oh, masa Mbak nggak mau ngakuin? Ustaz tahu. Nggak percaya Pak Ustaz, tapi ada yang saya mau tanya ya. Pak Ustaz kan lebih tahu dalam hukum agama ya. Yang namanya anak kalau ngelepas orang tua, apa itu dosa nggak kira-kira? Astagfirullahaladzim. Ya itu anak sangat dosa sekali. Dosa? Sebab ada hadisnya. Kalau anak nggak berbakti kepada orang tuanya, itu hukumnya neraka. Berarti dia harus sayang sama nyaknya. Iya dong. Dia nyusuin. Beranaknya aja sampai dibetot. Kaki duluan. Apa duluan? Kaki duluan dibetot. Kalau kagak dibetot, iya kan Ustaz dibilangin ya. Iya. Sorga di bawah telapak kaki. Iya. Ibu. Ibu, kayak Ustaz, kalau sorga, kalau sorga adanya di telapak kaki ibu. Bener. Kalau saya nggak dapet sorga dong Pak Ustaz. Emang kenapa? Ibu saya kagak ada. Ya lu siapa yang beranakin? Siapa yang beranakin? Ibu saya, maksudnya ibu saya udah meninggal. Kalau udah meninggal, lu sembayang, lu kirimin aja Fatihah. Nanti masuk ke sana. Sorga juga? Sorga. Lu jadi anak yang soleh. Syukur. Kalau Bu Ati mau ketemu sama si Mamat, temuin. Barangkali dia lagi sibuk. Iya lupa kali Bu Ati. Banyak bisnis ya. Jadi konglomerat. Apa? Konglomerat. Kong apa? Konglomerat. Bayangin deh Ustaz tuh. Coba Ustadz baca bekerja sama dengan Jepang. Jepang. Bos Mamat akan membangun pabrik petasan korek kuping dan korek kuping dan rujak bebek gigi di kampung gue. Pabrik petasan. Korek kuping dia tahu, Pak RT kita budak. Korek gigi dia tahu, itu ansip kita kan tonggar. Jadi itu kali maksudnya. Orang-orang pabrik bukan ke situ maksudnya. Orang-orang sini juga Pak Ustadz, kalau orang suka ngatain orang dosa nggak? Dosa dong. Nah ini tukang dosa nih. Nah ini ngatain tadi kita katain janda. Gua ngatain lu janda sih, siapa yang ngatain? Udah waktunya. Iya. Iya Pak Ustadz, makasih. Iya Ustadz.